del of wer ris fleach. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Keakeltsjes fertriet. Op in moaie simmerske dei rinne Bear Boeloe en Janny de Poes troch de tún. Wat in waar, hè? Hearlik! Kinst de hiele dei wol bûten boartsje. Miauw, krekt. Moai wat omskarrelje. Hjir en dêr is in mûske snippe. Ja, wat gjalpt dêr sa lûd? Hearren en sjen fergjit je. Oh, it is Keakeltsje de hin. Myn pikebern, myn pikje. Gûlt se lûd keakeljend. Bear Boeloe snapt der neat fan. Mar Keakeltsje bedoel ik. Wêrom moatsto sa gûle? Myn pykje, myn berntsje. No, as it hjir sa moat, gean ik op hûs oan, hear. Soest dy skam, ja wist noch sa. Mar Keakeltsje wol wol graach kwyt wêrom't se sa raze en roppe moat. Myn pykje, se hawwe har ophelle. No ja, om har fet te mesten. De hinnemesterij. Opsluten sit se. En dêrnei, as se grau en fet is. En se begjint wer freeslik te gûlen. Bear Boeloe skrikt der slim fan. Mar, mar Keakeltsje, jim wienen dochs altyd frije hinnen? Jim koene dwaan wat jim woene. Hoe kin se Pykje no samar ophelle hawwe? Dat wit Keakeltsje net. Ik soe it net witte, Bear Boeloe. Ik wit allinne mar dat ik myn pikebern werom ha wol. No, dêr is Bear Boeloe it fansels mei iens. En ek Janny, dy't dochs stikem meiharke hat, fynt it allegearre hiel slim. Miauw, wat slim. Je moatte der dochs net oer tinke. Earme keakeltsje. Oh, tok noch wat moatte wy dwaan? Ja, krekt. Wy moatte wat dwaan. Mar wat? Suchtet Bear Boeloe no ek. En hy tinkt oan Pykje mei har bliere laits. Oh, ik, ik moat Sipke mar ophelje. Ja, we moatte Pykje werombringe. No, no, Sipke wit wol rie. Hoopje ik. Oh, earme Pykje. Yn himsels pratend rint Bear Boeloe nei Sipke syn wein. En hoe't dit fierder moat? Moarn mar ôfwachtsje. En foarearst lekker sliepe.